Akhudi Tsingrangba khyang du anengse ko athichi amüla achire. Yutsirüti, hitoi ro, Abüdongba longphinü mübünung, shibülung chongude, Tsingrangba khyang anengse jüre. Nü roba tsü, aro lirüti künyangtaba, nü müshempümba künyangba, nü kurümrü künyangba du mah, tange Abüdongba sanji hechi sore. Abüdongba Jisu Khrista-nü amübürorü apüm ala müwajüng. Hiba amübü tikehnü ihsa müjangnü khi khüdu thsanung. Khishikhi thanyangba khüdu. Müjang yakonü thsanung. Hiba amübü, Abüdongba Jisu Khrista khehla khakujüchonü, ihsa yutsirüti lasih king yonglang dangkhidangnang yingyade, deaconti ko azitpürüti müjangnü stage lang hilang karonung ko kheh thimüsunü dangkhidangnangnung nührü te kihchire, azitpürüti ko deaconti nührü müjangnü abelang karo ko dangkhidangnangnung nührü te kihchire. Ko kubete thüre nohlüm akünyang amübü, amükap amübü, gari nengdang amübü, lang khüru yoba jüba apüm nengdang dangchinü mongkhong dikehrüti müjangnü karo ko dangkhidangnang associate pastor nü zikanungba kihchire. Dangkhidangnangre. Amichahba, ihrü khümje chabunga kora Tsingrang. Nü khyang anengse ko atichi müla jüre. Nü amüi, nü achomang, nü yanglilüm nü ihrü khütang to khümcho, müwajü lang nü nengsere. Achomang Tsingrang nü müwajüba gari ti khütoi liro. Nü Khrista nü müwajüba gari nünü müsacheh jüba nünü jücho. O, amüiba ihrü khümjejüba ngusoh. Ai taxi scooty müwajüko. Atsangnang lanü operation lanü akoh ngusohko. Nguchiti akoh ngu nünü thüm ajing nguchinung thsa lang jüko. Jisu nü nengsere. Nü Khrista. Ade hiba bekhyah la limih la koro khüdu tange itse müzehba gari müzehba tusü münguchichehchonü ihsa Sangtamrü khyang gari adrong lang papa müwajü lile, hiri gari licho adrong te tsü tuo. Ako turoh-i khüta adikehlang dikehnü rocho akhi kyanü müdhesohnung ihsa Associate Pastor Dr. Alüm khyang bekhyah khangthu jüre. Ala atsalangnü ihsanü ade gari bichiyaba hiri apüm tsü Tsingrangba-nü müwajücho. Yukheh ihnü ajing apüm tsü müyonung. Ta ihsa apümnü tsaptsile khide late 1760s lanü hiba gari tsü Nicholas Joseph konü arühnü invent thsa lang papa arühnü automobile külüpcheh thricheh lümlong jo khyapalong rokonü German scientist khüdu aningnü Benz, Carl Benz konü 1885 la abinü hiba automobile khai thrichehnü bichinü adela hitsütinü dikeh chünye dashila ihsa khyang two wheeler ajing anyekehba, ajing müyekehba, ko adesü lang papa ajing adrong thüre anyü thüre kehba thsanung lang papa hütsürü tsü Tsingrangba-nü tho lümlong jükonü nyitsarü nengdang ihsa thangchinü ihsa wüli roli nengdang phamüling atsungkyang mülinung nengdang hütsürü tsü Tsingrangba-nü jüba lümlong bichinü limih la liba nengdang müyurüti nengdang hütsürü tsü bichinü nguchinü wünung nengdang Tsingrangba-nü lang papa hütsürü tsü gari tsü thrichehnü chünye la adela gari lang papa company papa athenung papa facility adrong likonü angang ikyalanü dikehkonü angang crore dashila lang papa thrichehkonü hütsü limih la bichinü würe. Ko hütsüde müchangnü ihsa Sangtam lithro Dimapur la liba yutsirüti kukhiti akangti nengdang Tsingrangba-nü two wheeler lanü dikehkonü four wheeler dashi lang papa Tsingrangba-nü ihsa khyang sü müwajükonü hütsüba amüwanung la bikonü ihsa ashibülung roba dangkhidangnangnung wüba nguchi atsa nengdang wüba asürü ku lang wünü hütsürü alongri changtaba lang papa Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüba hi khüdu akünyangnung ko alongnyüpnung. Khürü nengdang gari tsü nü khyang müwajüba tsü kamatio loan lanü khyako thsanung skole. Khürü nengdang la as a gift, it's a Tsingrangba-nü achomang kunü gift kunü ngucho thsanung skole. Khürü nengdang la shiki müyekonü palu shiki müyecholanü lichehkonü lang papa lanü gari lang papa facility papa aning papa lichehkonü chünye ihsa khyang hütsüba kunü ihsa kukhi ko akangti la tsatati apüm la hütsürü tesanü ihsa jürü mürü bekhyah chonu khichinü nyükhi khichinü tseba sala kunda akiza lanü ihsa ade chinü nguchi adrong kangchiba hi tsü tu khyanglanü mah Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajücho ihsa tsatala bichinungba Tsingrangba-nü müwajücho ikonü hütsü akhudiba ihsa apümnü nyichehnungba hütsü khütang thsachire ko ihnü longdire ihsa apümnü nyichehlenung. Hiba gari licho kunü bekhyah sü khümchorübai. Hiba gari licho kunü ihsa economic la sü khümchorübai. Hiba gari licho kunü thsanarü mahkhang ihsa fümütsade ihsa kukhi la tsürü family mütode zanü tesanü nguchi kangchi akongu akyangba ko tsürü ko asülanü khümchore. Hütsükonü hi khürü akünyangnung ko amüwanung. Hütsü kyonü chünye hiba gari hi tsü khütoi akünyangnung amüwanung tsata tesaro. Hütsürü tsü nünü ko ihnü mümüza khanglang hi kunü ihsa akang nengdang tsürü tsakehjüba ko asümi mütorünung. Hila yutsirüti apüm te thsachinyiba tsü, hiba gari hi tsü, Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajücho. Hütsüekonü nünü take it as a gift. Tsingrangba-nü müwajücho ekonü, hütsüla anengse chonü, nünü ko ihnü bichisohnyüle. Hiba gari hi bikonü, Tsingrangba rü yanglih nengdang, nguchi atsa nengdang, nohlüm atsa khyüsohnyüle. Hiba gari hi bikonü ihsanü, hake hanangnü mah, tanyesüla, parü tsatade, khatanü khüdu khürü nengdang tsatade, tesa chiba gari khüdu thsakhangla, hi khüro akünyangnung ko alonyüpnung. Nyitsarü adrongnü, gari atsa amii atsa bikhangla, ikya müla müshi künyang kashiba mii, limih shutsa la eko, khüdubila, zeronungba mii atsa tsü mütore. Ta hirila ihsanü müza mükikonü, hi Tsingrangba-nü ih khyang müwajücho, hiba gari bikonü, ih longlüm khüdi ikya kanü, Tsingrangba rü yanglih nengdang, nguchi atsa nengdang, ko Tsingrangba khyang anengse cho ihnü bichinung tsatale ba tsü lümchehsohnyüle. Tsingrangba-nü müwajüba gari hi tsü bikonü, ihsa tsuyong mücha mürü, Tsingrangba-nü mükhenyeba tsuyongba tsunü hiba gari tsü münyakhanglang hila amüwanung mah ko amümüwa phamüling mütore. Hila ala tsü ihsa apümnü gari münyare, hiba gari münyade khürü, gari münyanü tamol ban tsunü to müchobenü tsiyade, nünü apelang khürü müchobe ngude, ihsanü mii, aya, angkonü ihsanü mii, lasih la thapre, kamateo, ihnü adrongbi thapko. Hütsü kyonü ihsa gari münyade, longlüm khüdi tsuba yongba, Tsingrangba-nü mükhenyeba, society-nü mükhenyeba tsuyongba la tsü ihsa rüsinü hiba gari tsü münyakhangla atsau. Tsuba yongba, mücha mürüba yongkonü, khode nünü, Tsingrangba-nü müwajüba la, Tsingrangba-nü mükhenyenung tsuyongnü, mahkhangla wüsü khürü Tsingrangba-nü mükhenyeba, wüsü khürü, tsuba yongba mücha mürü khürü, nü gari la ko ih gari la bikonü, ihsa rüchide, kamateo khübila tu müthsanung mah, anyüpisü tu müthsanung süko mah, ta hütsü gari nengdang, nyümong khüdu nü nengdang, akosha ko amümüwa, ko mümüza khangla ihsa akang, tsürü mütoba, mahkhang asü mütoba mii, khüdu kangberünung. Tsingrangba-nü müwajüba gari hila tsü, künyangsehnü, Tsingrangba khyang anengse chonü, nguchi atsa la nohlüm kyonü, adesü hiba gari hi tsü müsachehkonü, khode ihsanü bichinü, Tsingrangba rü akünyangnung, nü nengdang ko ih nengdang amüwanung khüdu thsanungnung. Yutsirüti, Sangtam Baptist Lithro la liba yutsirüti, khütoi, two wheeler lanü tikehkonü, gari khütoi müwajücho, nührü apüm gari müwajüng, ko hiba gari khunü, tsürü phamüling suro amütsa mütoba, ta thsasohnü konü, hütsü ihrü dangkhidangnang, nü dangkhidangnang, ko ihsa dangkhidangnang khüdu thsasohnyüle, ko hiba gari la pümko nü ko ih tside. Tsingrangba khyang sinji hechinü anengse künyangnü tsikhangla ihsa nengdang amüwanung khüdu thsanung ekonü hiba gari hi nengdang akikyalanü chomüchire Tsingrangba-nü kukhiti akangti gariti apüm müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista nengla nührü gari khütoi Abüdongba-nü ihsa khyang müwajü liro hiba basket la gari number apüm tsitsa khang lile. Paper khürüla gari asang müya number thra zele ako hila Sangtamrü gariti aching. Hiba amübükuh yang khürü adrongnü hiroko adesü kula adesü adrong mütong pole. Hiri gari apüm müsache Khrista khehla piyocho titikeh tsü nünü nü pümjila nü gari nengdang dangkhidangnang yingyade evangelistic chairman nü nü konü evangelistic mülung nührü müchang karoba hi chairman nü hiyanung ko titikeh tsünü dangkhidangnangnung nührü te kihchire. Evangelistic mülung nührü müchang karonung palu pümjilanü. Hiba gari number ti gari apüm chairman nü binung ako arüh müchangnü Abüdongba Jisu Khrista nengla müsache dangkhidangnangnungba ihsa apüm ko ihsa yudsirüti nyüba müipinü lasih king yonglang nüpu nüpükya gari nengdang dangkhidangnang anengse chonü Abüdongba-nü müwajüba gari Abüdongba nengla nengla chakangkang ayung ako ngu hütsüri bichinü amüwanung la wünung Abüdongba-nü to rükulangnang ko müchangnü lasih king yonglang dangkhidangnang yade evangelistic mülungnü ihsa nengdang dangkhidangnang jüre. Hallelujah. Chenge, bekhyah khikya khyonü, Tsingrangba yu khüdu changdanung, azengtacho, yola, achangkauba, mishacho, akhi asang lanü throcheh lile. Hütsüeko, ihsa apüm nengla ihnü, mishacho, akhi asang arüh, 15 ko 16 chanyang mütonü nührü khyang akhinung jüko, nührü adrongnü khi künyangre ko yusi jücho, nührü te alaa künyangre. Ihnü amülung nengla, Revelation chapter 3, verses 15 and 16. Tsingrangba yunü hita yo lile. Nü nguchi ihnü müdhele, nü atsasü mah, arühsü mah, nü khüdu mahkhang khüdu thsasoh nyüre, 16. Nü atsasü mah, arühsü mah, ta mülu sheshe thsachonü. Ihnü, nü ipelanü mülapehnung. Ihnü, nü ipelanü mülapehnung. 17 lanü dikeh, hiba yu changkarode, ihsanü Bible study, khüdu roh-i sü mah, tange arüh tsünü tu yonyüro, 17 lanü dikeh, ihnü changdanü ronung, dangkhidangnangre. Amüiba Tsingrang, nü chah yudsirüti, bekhyah apüm la hiba yu khunü nünü khütang müwajü role. Chünye sü thali, nü yu khüi, nü nengla nola mütsa khyünung, dangkhidangnang la roko. O amüiba wa Laodicea, lithro te nünü tu chotako, hütsü nengdang, ihrünü, ihrü lithro la, nyicho khyünung ko changdanung mükapde, nü amünü, ihrü nyüpa müi bide chodangba, amünü amüsa langnüba chingcho, ihrü nyüpa müi bi akang nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. Mülu sheshe, langchi müpho, ako yoba tsü adrongbi tsürü la mah. Hiba yu hi, ihnü ihsa lithro la, ako Sangtam lithroti adrong la, chomüchi rore. Kang adrong khutsiko, hiba yu lithro thünye nengdang, changdanü choba khanglang, ihsa, dikehrü, turü, Reverend Tsibisenü, hiba yu hi tsü, atwa yua la, ashimükhong larünü chüroba, atwa yua la chüro jünung, chang cho tsü atwa yua la sü chüro jüko, ako ihsa apümnü, amüwanung khütang nguro yale. Chünye sü thali, hiba yu lanü ihsanü, bekhyah akhikya kyo nyichonung mükapnung. Mishacho akhi 2 ko 3, ihsa apümnü lede khire hi Asia yanglila, liba lithroti thünye yang Abüdongba Tsingrangba-nü. Mishanü hütsüeko nührü lithro thünye chah kehba jiyü, nührü lithro thünye chah kehba jiyü tsü liküp la liba yudsirüti lithro thricheh mülung ko nübi akangti chah kehba atüzü hieko ako atsa amütsa apüm bichinü yudsirütinü nü thingkeh ko alümcho papa bichinü changnü thrachoba, ihnü aikyaba thsanung kohle, khürünü aikyaba thsanung kohle, ta hiri apüm tsü Abüdongba-nü ihsa khyang yoba jüba yula ihsa nyichorore. Ako lithro thünye yang thracho yola, achangkauba, lithro yang thraba thünyeuba, lithro khyang thraba tsü Laodicea lithro yang thra lile. Asia yanglila, hiba yangdiba, hi tsü aliuba, apüm yola, Asia yanglila, alipung, aliuba yangdie, ako yukhehla, khütang tsitsa yo lile, hiba yangdi hi, Antiochus 11, thüre kheuba, yangthsathsaba, pohki abinü, thricheh jücho, hiba yangdi tsü. Ako Laodicea yangdi hi, khüdubi, alio amüla zingcho, ako yangdi, Laodicea hi apüm zingnü, alionü thsanyang jüchoba, yukhehla khütang tsitsa yo lile. Hiba Laodicea yangdi hi, shitsa phalerü business nengdang, ihsa Dimapur town roh-i adrong te business center adrong te khüdu. Hütsü du mah, Tanye ihsa Dimapur town roh-i, tsiza keba tsiku peng, atungte, hiba Laodicea yangdila, peng alang papa papa, apüm hiro khangthunü, yutsirü müyutsirü, monoti apüm, alimih apüm la tsi transaction tuturü liro, arüh yangdilanü ngucho ko müyurü langmütoba, yangdi khüdu lichoe. Ihsa Dimapur yangdi kyonü hiba Laodicea yangdila koro lüpcho külüpchehcho. Tsuba yongba lanü dikehba, ihsa khyaba lanü dikehba, koro lüpcho külüpchehba. Aparü nyitsarünü külüpchehba yangdi thsachoe ko yukheh la yo lile. Medical school khüdu khangthu hütsüla, akhirü zarü adrong, doctor, nurse, mahkhang lang, lüpcho anyichoba, medical school sü atsa khüdu lichoe. Ako hiri yola, khüdubinü specialized tsü nütse nengdang, müi atsa külüpchehba. Aparü yucho, aparü yanglila mükülüpchehba, yangdila mükülüpchehba, hiba Laodicea yangdila, nütse müi atsa külüpcheh, hütsünü limih apüm yang supply cho arüku nguchoba, akyangba nguchoba, müdüm atsa khüdu lichoe, ako yukheh la, khütang tsitsa atharütinü yo lile. Ade Bible yang ronung, khode ihsanü, mishacho akhi asang, Laodicea, lithro yang thraba, achangkauba, thanye yola achangkauba hi khirünang atikehlang. Ihsanü khütang tsitsa arüh thüre müyala nü tikeh khikhanglang. Laodicea la lithro riwürü yang thrang. Amen. Hütsünü tikeh lile. Amen. Khütacho Laodicea lithro yang thrate amen hinü tikehcho. Ijenü tsingdhingnung kohle. Amen ko yoba tsü adikeh ko achangka. Abüdongba Tsingrangba du tsü, Jisu Khrista du tsü, adikeh ko achangka-e ko Laodicea la liba yangdila, yudsirüti nengdang, lithro khüi khangthucho licho, Bible study roh-i apümnü thenü müyonung, tange hiba yangdila, yudsirü mübünung shulüm, lithro khüdu khangthucho liba, hiba lithro yang, Abüdongba Tsingrangba-nü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, thrang, ako amülaba jüba, thrade, Johan-nü thraba yola, abi Laodicea lithro yang thraba la, amen. Tutu thsalenge, khütoi alite king, khütoi ilüm changchi, khütoi akhi amüdhe, khütoi apohkiba surola linge. Hiri apüm tsü Abüdongba Tsingrangba du tsü adikeh ko achangka-e ko. Laodicea la liba, yudsirüti, Dimapur la liba, yudsirüti, Sangtamrüti, Abüdongba Tsingrangba du tsü adikeh ko achangka, hütsüeko lithro te, adrong te tsü. Abüdongba Jisu Khrista du tsü nü akang la, nührü kukhi la, nührü lithro la, nührü mülung la adikeh ko achangka, ihnü kukhi adrong te yorore. Ih 1963 November mükyüpa thüro la yanglila ih nümüsucho. Nyümong thüro lipü yangli lithronü ropü, lithro nengla dikehrüti ropü, chanyangtinü dikeh hiba tsuzarü shümtsurü aneng. Thridong chem ako imürü neng uwarünü müi throchehpü, thridong chem ko tsicherepü, 1963 November chonula ih neng tsichecho. Ako nyümong khüdu ih khüde khüde linge ih süba nyümong. Lithro dunü ropü chünye nyümong Reverend Thridong hila thrarangre he pü lithronü dangkhidangnang ih thrarangnung. Ih adikeh tsü lithronü ih neng tsichecho, achangka tsü lithronü ih neng dangchi thrarang pehjünung. Nü adikeh ko achangka, Abüdongbarü lithro la chingkeh liba akang, Laodicea lithro la liba yudsirüti, nü jangjang lirüba mah, nü jangjang lide khingchoba mah ta Abüdongba Tsingrangba, atroba khunü nü lirü thsachonü, müla müshikhang ta thsanü. Amen. Abüdongba Tsingrangba du tsü adikeh ko achangka Tsingrang. Hütsüeko lithroti te, Adrong te tsü, Laodicea lithro te yoba, hila ihsanü ade kiko, arüh 15 ko 16 la. Nü mülu shashe akang khüdu, yudsirü akang atsa, mahkhang lang arüh sa kanang, khüdu mahkhang khüdu thsanung müli, nü tuepü Laodicea lithro la liba yudsirüti, Dimapur la liba yudsirüti, Sangtamrüti, kang hitoi, adela, Sangtamrü kang tsi khüdu milang khu tsiko, ihsa yudsiroba, ade dashi, ihsa lithro kang yarepü thanyeuba la mütayo ro yale, ta Abüdongba jingte nü mülu shashe akang, nyitsarünü mükhechochehba, ako külü beba, mülu shashe, mülu müpocho kirü, ki hitari yongkhang la, ihsa po mirü, po nyingnü, mükhechochehre, afü la müpishure ko külünyere. Hütsüeko Abüdongba Tsingrangba-nü chünye, nüte ko ite, yudsi la, mülu shashe roh-i, nü hita talire, yudsirü akang khüdu roh-i, ting ting nü linung mahla, ningo thsalangnü. Mümemi wünung thsakhang la, nünü müthejung khang la, fo müle mütsa müpseh, aling mümemi tsü wünung rungnüm. Ninglang yanglih wünung thsakhang lang yuje athongcheh khüdu yobaba yuje la nü linung mahla, khüi yola müzeh, kanglungrü yola sü müzeh, uza yola sü müzeh, la thing. Thingde la kanglungrü kyo, adesü thingde la akyo ke yera chirüba, la thing roh-i, mülu shashe, nü akang talinü. Nyitsarünü sü thanyire, Abüdongba-nü khüsha mükhenyere, mütsing yo khang, mütsing yo kangbing. Khrista yo khang, Khrista yo kangbing. Ako Abüdongba Tsingrangba-nü Laodicea lithro la liba yudsirüti te khütang tsitsa yo lile. Abüdongba Jisu Khrista jingte ihsa akang mülu shashe mülinung Abüdongba yunü yore. Mülu shashe yudsirü tsü tu roh-i te tsiro. Mülu shashe ko yoba yudsirüti akang khüdu tsü sipairü akang khüdu, hila sipairü adrong pümle, retire pümle, nührünü müdhele. Mülu shashe akang tsü, mülu shashe yudsirü tsü, war lang chita lang würüba. Chita lang würüba khali, tsunorü thsalu bom yenzang mübipü, phading chita lang würe he pü, würü shicho kyole. Mülu shashe yudsirü akang tsü. Mülu shashe liba akang tsü yangthsarü khüdu, yangthsarü he pü pümji la nükehchaba power tase mücha, tumah aneng du tsichaba, tumah ko pümsohba hitari kyole. Christian akang khüdu ta amnü amüsa mühle. Amnünü langnüba pohki mütse tumah pü Aisha, tusü mah khüdu, tu mümüdhe, parü dangkhidangnangrü tsü khyare, amübüwürü tsü würe, parü jürü tsü jüre, parü yudsirü tsü yudsire. Mübünyü, parü khüde müwürele hütsüeko pümre ko hitari mah. Atsa khang atsa, arüsa kanang khang arüsa kanang thsang. Amüla mülu shashe akang, amnü amüsa langnüba pohki mütsepü, asanguba Tsingrang, amnünü, ade ihsa langnü yale, ako hütsüla mütsepü, ihsa yudsirüti adrong tse yarü thsachonü. Hiroh-i, yangdi khüdu, Laodicea la liba yudsirüti, limih thingthing. Shitsa phaleji atsa, tsiku, zakehba atsa adrong, külüpchehba adrong lile, ako hiroh-i la nü lide amüko ngunung ko, hütsü thing yade, nü ala yudsi la sheli tsinung ko, müsa müsa akang teli, yudsirü akang. Khüdubinü müsacheh lirü roh-i, ta Tsingrangba tsurü la mükang. Tsingrangba yocho la münyi. Mathi 7 arüh 23 la, adrongnü ite uwa, uwa pü tsinung tange arüh püm tsü ating arahkheh. Ite uwa, uwa ko tsirü apüm ninglang yanglih la müküducheh, mülu shashe akangti. Müzehnung, mülu shashe akang yudsirü khüdu tsü, Tsingrangba lümcho tenü, ih lümcho, dangkhidangnangrübai, ya hütsü nguchinung. Lang asang nengdang, dangkhidangnang ko, Tsingrangba achotaba tsü khüyo, pü mah pü, dangkhidangnang ko, ihnü du thongchehro, hütsü du throcheh khyaba, mülu shashe yudsirü akang. Amünü amüsa lümchola mütseba. Lango kumüthi thronungba, thongchehnung. Tsingrangba lümcho khainang nü he, ko müshe a, hütsü tsü lerü, hütsü mütsarü, hütsürü ko thsanung müli. Aranglangnü list külüpba, aranglangnü throchongba, Sangtamrü lithro adrongla. Sangtamrü lithrotila. Limih shutsa nguchikang mülu sheshe yutsirüti thsachonü. Lango kumüthi, Jubilee kumüthi. Mahkhanglang khüdenang lango kumüthi, nominating throchehnung. Tangi arühnü, aranglangnü, arang deacon thronung, deacon hütsüri hütsüri, ayunglangnü, kimba singthsa yobaba, thorü tsü, mülu sheshe akang thsachonü, ihnü hitari lithrola, hitari mülungla, ihnü külo benung ere, külo benung, tunüo nührü limih khyang nü sorüba, yorüta, yutsirü ko tsirüba, lithro ko tsirüba ta, aranglangnü politics, aning apüm select thsaba, convener jakhangla, abinü nüpa, ai hiri hiri khyünung, ako ihnü tu yoro, mülichinung müko, nominating committee la thro yobacha. Convener jaba, abi langnüba pohki, abinü rangnü, arüh mülung rang ayunglangnü rungnümcho, hütsü du tsü müshe ko throba, mülu sheshe, yutsirüti ta thsa, nührü. Yutsi yutsi mümemi mijingchorü ta thsa, ta dangkhidangnang amünü khyang, langnü so amünü achodaba tuo, hütsü nohlüm khyünung mahla, müsa müsa he. 2028 la, ihsa Golden Jubilee bekhyah chile, münya likhonü, dikehrütinü, planning committee, UK committee thronung, rangnü, ayunglangnü kipo thsatayanü, Tsingrangba lümchola thronung mahla, Tsingrangba-nü tu chodaro, hütsü thronung mahla, ayunglangnü kimba sing thsataba, hiroba, hiri, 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 hiri ko thsachola, nü Jubilee tsüla tsü mungnung ta chokehchola ngunung. Jubilee tsü mücheba asü thsarü müto khangla nü kukhila, ha hai, Jubilee hila, atranung eko, hütsüko münya liba, planning, ako UK committee thronungrüti, dangkhidangnang, Abüdongba te lümlong chingko tsehnung mahla, dangkhidangnangba, ayunglangnü, limih lümchola mütsehnung, amüwa khyünung mahla, kang mükiba münga Jubilee ihsa, 2003 la, thopinala la khyaba, hütsüba amüwanung tsünü, alih hitoi lichehba, hütsüba amüwanung la, chünye amüsa ku hi thsachehba tsiyalenung, kang thanyang Jubilee la, amüwa khyünyerüti, dangkhidangnang, nünü suggestion hiroba tsü Abüdongba lümcho amüro, Abüdongba te kihchi, Abüdongba te chingba du, hironung mahla, ayunglangnü, tsutu jeni ta thing, yangdong ta thing, Abüdongba-nü tu thsataro, Abüdongba jingte, riwürü, Abüdongba Tsingrangba dikehrü Jisu Khrista mono, thüre anyüh thsacho, abinü Judas Iscariot, abu jangjang thsa hose süba, abi müli thronung shulüm, ihrü shangrü müyangrü, ihrü yangrü, ihrü thsarü, ihrü kolonirü müthing, ta arüh kala zi thsadingcho, ako Abüdongba Tsingrangba-nü mülanü Matthias. Ako müwajücho, hütsünü arüh thüre anyüh kang liba, limih apüm la tsingyurü chichoba, UK Bible lanü repenung mükohre. Hiba amüwanung khyünung shulüm, amüi san atsati, mülu sheshe akangnü, aranglangnü, nguchi amütsa khüta nguchinung, ako nyitsarü bete tsüla taturü, nünü kohrü tsü, mülalingnung, tature, tatu. Ako thsanung ko. Ta Abüdongba-nü la külo benung e, ako yo lilere. Külo benung, ihnü hitari akang. Abüdongba-nü külo beba tsü, kanglungrü mii apümnü la külo beba tsü mütsure ko. Kanglungrü athoshe dunü, külo benung, thali tsunung. Athanyinung, Abüdongba-nü külo beba tsü la akhehcha mülinung. Hütsüko amüi yutsirü tsü, lüpcho nohlüm mütsa kyo, tsü yutsirü roh-i, tsü khakhu jejürü roh-i, ta lango khüdu mülümsaba tikeh khangla, suza beba, khanglang sheli beba, yutsirü akang. Aiya, tsürü tsai chonung, tu müsili thing, hitoi hütsülanü, khanglang sheli beli, threlarü kala, shangrü müyangrü kala, tikehrü kala, langnürü kala. Abüdongba Tsingrangba-nü, nü atsa mahkhang arüh, thsanung mah langchi müpho, mülu sheshe, yutsirü akang ta thsa, limih shutsa, Nguchi adrongnü thsaba, limih khyang nü soba, yutsirü akang ta thsa, ako Tsingrangba yu tsünü, ihsa apüm te khütang tsitsa yo lile. Abüdongba-nü nyüpa müipi khyang, jiyü papa cho lile, ko hütsü apüm tsü amünü nü soba, amünü khyang lang nü soba akang thsang. Lüpcho tsü ihsa müi lümchonü, Abüdongba-nü ihsa te chodare. Hütsüeko turünü, tsuzarü ratacho kyo, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa ratare, yoe khangla, Abüdongba Jisu Khrista khodesü müko shanung. Limih la akhümchonungrü ko akhümchorü, crore nü crore, kuwa toi lilere, ta iji khüdu. Müsa müsa akang licho, Abüdongba-nü, nyitsarü langla diptang mülümnung norü, tange nü müichonü. Ih müichonü, Abüdongba-nü, müilenung, tolenung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü müire, ih müire. Abüdongba Tsingrangba-nü Joshua anyüla khode khiting rünang. Rahab nü ta nü khingla to ananglang ku hotel aikya thsaba. Abükyünü tsuba yongba icho tenü abükyü nü ta nü khing chisheba tsü adrongnü licho ta Abüdongba Tsingrangba-nü. Hitari nü ta nü khinglarü hitari bichicho khu. Ihrü nyitsarü khümchonung epü Abüdongba-nü müdhepü, abükyü Rahab khunü Israelrü khümcho chiruku pochehsohcho mah arüto. Nü müireko, mülu shashe akang liba nü müireko Abüdongba-nü, Johan müyala, Samaria la to, nü ta nü khingla to, nyüthong la, kih khanung wüde, Abüdongba Jisu Khrista-nü, lasih thsamülasohba abükyü khunü yangpirü yola, yuse atsa ako hi müchisohcho mah arüto. Amünyirü Jisu-nü müireko. Luk thüre takula, alih mütsüthirü sünüsü müthingyarü Zakias. Abüdongba thingnung, singdong la khüduba, pümte nü jürong azikyah kang, ade ihnü kula mütongnung, ako hütsüla amüwanung nguchoeko. Nü müireko, Abüdongba Jisu Khrista-nü, Johan kehla, nü ta nü khingla to, lungnü müpsehnung, kingsehnung, norüpü, Jisu Khrista-nü, sünü mümülangjücho mah-o, ho Abüdongba sünü mümülangjü, ihnüsü mümülangjüre. Aya. Ade nü ta nü khing ya, yanü. Red handed rang roba Jisu Khrista-nü. Ihnüsü mümülangjüre, tange. Condition khüdu. Wang, chünye tinü amünyi ta nguchi. Chünye tinü lasih thsamülang. Mülu shashe akang tali. Langchi müpo tali. Abüdongba Jisu Khrista-nü hi khu ihsa müwajünung eko. Mülu shashe akang yutsirüti, Abüdongba khyang khode khaku jüjüro, Abüdongba-nü nü khümchonyüre, Abüdongba-nü nü lang nünyüre, hütsüeko ihnü. Khüdu khanglang khüdu, arüh thüre thünye lanü, ihnü changda, akhi kyakyanü hita changda, changkanü rore. Arüh thüre thünye la, ih alirü pü nünü yore. Ih alirü kakyako ko tunü mümütsi pü nünü yore ta nü khütoi. Aroto ko amümüinung. Amümüinung akangnang nünü mümüdhe. Ih alirü, ih ade khingrü, akhi amüdherü ko nünü yore ta nü amüinung eko. Nü akang tsü müi thingleko. Ta nü ang ailümrü, nü thading, anütorü lile, thüre thünye la, ih alirü, akhi amüdherü, lüpcho müdheba, ihnü hütsüta shi chile ko nünü lümnung kohle, ta nü amnüla nü anütorü, nü thading, nü ailümrü, nü jingkhi ade kyo yaba tsü, hütsü nengdang yorüba mah ta, nü amnüla thading, nü amnüla anütorü, nü amnüla ailümrü, hütsüeko Abüdongba-nü, nü müwajünung, mülichijünung Abüdongba-nü khütang tsitsa yore arüh thüre keh. Hütsünü nü alirü kangnung nengdang amütsing hon ichahnü linung tsachire. Nü thading ko ashakya lanü lüptinung nengdang athushü ling nünü ngunung nengdang nünü tsela amüyanung müisü ling adikehlang yoko Laodicea yangdila nü tsü müi atsa külüprü hütsüla lichoe. Nü tsü müi atsa külüprü parü limih apüm la kyangjüba Laodicea yangdila liba yudsirüti la mükyangjünung tsü nünü tsü tsü kyangnung tsü ichahnü müi lingre. Ichahnü tase chang nü fükhüm ling ako hiba fükhüm tsü apa mah ta athu ling. Ako hütsü khunü nü lüptinung, hütsü khunü nü kyangnung, hütsü khunü nü nangkhi khangtu jünung, hütsü khunü nü tase ronung, Laodicea la liba yudsirüti, nührü town lanü, müi atsa nguba nü mükyangba to, nührü town lanü, nührü amübükuh lanü, Tsingrangba yu hitoi khyücho tsuyaba. Akangcheh atüpti mümüdheba linungba ko sharale ko, ihnü külo benung e ko, hütsüeko ang. Nü thading, nü ailümrü, amnü lala, nü nütorü, anangtingrü, hütsüeko iyang rong, ako amükangnü lingre. Amükangnü kuthsi mükhyünung, amükangnü ling, arüh mükya, arüh mükya tsü hita khire. Khütang tsitsa arüh mükyala hita yo lile. Thing, ih kukhang te yaba hümchire. Khürünü ih yuva yuchi kukhang khangthu jükhang. Ih abi kula zaronung ko abi ih yola tsuyongnung ko abi yola ih tsuyongnung, ih kukhang te yako, Abüdongba Tsingrangba-nü yore, ih nührü te zeh lile, ade choir nü khi thsanung. Trati yingla yaba, nührü kuchi roba, nü lasih kingchi roba, ih zaro o, ko azikyah kangnü, tongtong chi ying yaba, nünü bekhyah müjaba, limih nengdang du lümthing yade, Abüdongba shemüla tsibe khangla, ko shanung ko. Adela ihsa lithrorü, yudsirüti, Sangtamrüti, rünü mükohnungba bekhyah ere, ade hi rünü mükohnung bekhyah. Hita du mah ko, ngiki yongnungba bekhyah mah. Abüdongba Jisu Khrista jingte, mülu sheshe linungba, yudsirü akang mah. Khrista te yuje la akoh ngunung la mütsa khyünung. Hiba khi khunü ihsa te tsachire. Yudsi roba limih la sü amüwa müngu, ninglang yanglih sü müjingcho, alimih la akoh sha tsü tirale. Hütsüeko yudsirü tsüti, Abüdongba Jisu Khrista jingte, tu khutsiko, khutsibeko thali müronung, tange, aronung nengdang dangkhidangnang lümthing, nü tsurü lile ko, nü shümtsurü lile ko, ijü khu tsinge, imü ihnü nünü müngu, ihrü jürü mürü ihnü nünü müngu, ta arüh chahnü roba shümtsurü tsü ih mahrüto. Ako ih tsuzarü anyüh lile, ako ihnü ade shümtsurü müngue, ihnü müngunung kohle ngunung kohle, ta arüh tsurü shümtsurü ko mükohla zerü apüm tsi tu tsinung ko. Shümtsurü nengdang mükohla zerüti nengdang lümthingnü. Nünü ade Abüdongba jingte athongcheh khüdu khyapü. Yuje la nünü tingting yutsipü. Mülu sheshe akang khüdu mütsaba likhang la. Abüdongba Jisu Khrista nü. Amen. Ih adikeh ko achangka. Müso. Atsa kulirü Sangtamrü ko yonung eko. Hütsüeko yutsirüti. Rung. Ihsa la. Adetinü chünyetinü dikehpü, tu yuje liro hütsüla tsü, Jisu Khrista nü, külüpehnung tsü, ihsa chah müthingkehsohnung ta, müso atsa kulirü ko yoba la linung, ihsa apümnü müküpnung o, ko hiba yu khüdunü changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü müwajüng, ihsa müjangnü yanung. Ihsa müjangnü yanü nü münung. Amüi sanü tsati, kang bekhyah nyümong khütoi nü khurorünang nünü du müdhe lile. Tsingrangba jingte mülu sheshe akang khüdu thsakhang la, mishacho akhi asang lanü ihsa te hiba bekhyah chodanyüre. Yuje la akoh ngu ninglangrü amüwanung khechonung. Abüdongba jingte amüwanung nguchehnung. Mülu sheshe akang khüdu thsa likhang la khimülang ako atsa. Abüdongba jingte nyümong mükhu yuje la akoh ngu tsehnung. Abüdongba-nü nüte Laodicea lithro khunü chodare. Amüi sanü tsati adutinü dikeh, lümchongnü thingkeh baba vali roli te yuje la akoh ngu tsehnung, ko thapchehti apüm akoh ngu wünung, Abüdongba-nü tro rükungba, nünü nyichoba nengdang, Abüdongba te yo, müjangnü dangkhidangnang, hiba amübü kangdire. O amichahba ihrü khümje jübong akohrü kang Tsingrang. Nü amüi nü chomang nü yanglilümnü. Ihrü khütang to khümcho, müwacho langnü rocho, nü khyang du anengse ko adichi.